soon and we are live. Yeah. We are live. Okay, Sana, Sisemabhasweni, and we are here. We are honoring the invite. Yazithani. Molweni sisi. Hayibo. Bengayenzanga. Ayishenhle. Wow. Guys, I'm collecting a person. I was the latest collection because I got no lungisa. I was on a late. The bus here was latest collection in Nasa. But good morning, you guys. I'm ready now to go to campus. I recently took an order from Shein. So I'm going to show you what I got when I come back. Okay. Because now I'm going to be busy in campus. I can't be showing you everything. And also I'm not going to vlog, guys. I'm not going to vlog because it's the same thing. Same campus. Look cute, child. There's no way banding any bunnies. I'm going to show you what I'm wearing. So Kumbula as corridors. Like I said, we call up and live further than down. Hi, Shobiyanje. Yeah, on my way back to campus, I go choose winter son. Yeah, cha. And ilang face him now straight. And then I have to there's a little bit of a walk that I have to do to go to where I stay because I don't stay in the residence anymore. Yeah, so and I'm walking alone today. My friend is not here. She's actually in Cape Town. She missed her driver. So I have to now walk alone. This is by my son. You? It's a good band. This is the preparation for my sister's bridal shower. I just went to do my nails. They were so affordable, guys, and they look cute, child. So I don't know what next I'm gonna do, but I think since I'm a lash tech, child, since I'm a lash tech, I'm gonna do myself my lashes, and then what else? My hair, I do lock styles, so I'm gonna do my hair also, because I'm not gonna install weaves because of something I'm gonna have to put on my head. But that you're gonna see. I'm not gonna tell you. I'm gonna show you, I mean, the outfit on the day. So yeah, I think this is just about it. I just wanted to did my nails to this lady in Res. Yeah, I can share her handles, but I'm not sure if she has a business account yet because she's still new in this thing, but she is so good, child.
kwanga akusanigquthi sana. Darlings, let's en route to Cape Town. I could show Sana, but yeah, I got to Cape Town and I went straight to the venue where there was preparations for their bridal shower. So I was like, let me just help, even though I haven't rested. There's no time at all. So here I was chopping veggies, as you see, beetroot, potatoes, carrots for chakalaka and all of that. So yeah, that's basically just about it. That's what you do when you're girly. Darling, akho xesha lophumla. Uphumla ntoni? Uphumla ntoni sana? Akho nto iphumlayo. Uba uyintombazana, you definitely know what I'm talking about. Awukwazi ufika endaweni kubhizi, yinto yakokwenu, and then wena ufika uhlale phantsi just because ufika. Jonga umhle wena, mna bona andikakhulula intloko. Yabo? Umhle wena, ne? Good morning. Sivukile ile mini enkulu. Ibikade ilindile. Hayi sana ngathi ndiyinto ngathi ndilinike liqalayo kule durek. Ndilinike lingamavuke engceni. Sithi abo, we are ready for the event sana. Sithi abo sana. Ithini ama-art? Ithini into? So you guys, sizolantika sizohamba ngoku, and then I'm gonna show you the venue, and then yeah, I think that's basically just about it. I'm not gonna vlog much because I'm busy. I've been busy, and ndiyilandeka yefamily, ndiyi-makeup ntontoni yefamily, ndiyi-lash ntontoni yefamily, so I've been busy. Yeah, family mntasesana. And then yeah, I'm gonna show you everything. I'm gonna try to vlog the things that are gonna happen there, but other than that, I'm done. And install, I'm having my lux since I was gonna have this majesty crown. This is my grandma, and this is my aunt. Come on, happy. But this is on Jusiso. Was like, I'm better to be yala. Ndingacimi. Ndingabe fast kodwa ke sana guys. Nkile ke ngongoko sana. Sizezo ntoni. Sanxibe i-fast kodwa. Because ngafike ndilungise a few things phan. Yes, girl. Siyahluthisa bethuna ngasijaji. Bakutheni sisithi, "Bone no. Umntana. Ufike nini?" Ngongoko. Oh. Quickly show you guys what I'm wearing. But in the Sangabe fast coding also, you know, you won't see me like fully because in the fast code, but you're gonna see the concept of the outfit, you know. Ciao. Because I'm not having my tripod, it's in my bag. Yojo. Ow! What's a lolo? You? Then we lend can for learning. Yeah. Like jealous how. It's a walking distance from my church where the venue for the bridal shower was going to be. So we're just walking here. Nanzoke venue. Here's the venue. Let me just take you through the decoration, darling. Look at that.
So the reason why you're seeing a lot of pink, it is because the bride to be loves pink. Hence, also the tables are also sought as pink. Here, I was just um taking the snacks into the table so that while there's speakers in the program, people can just have snacks. So yeah, hence I said to you guys that when I reach the venue, I'm gonna be busy with something. This is what I was doing. So yeah, me and my aunt were just doing the final touch, which is the snakes. Obviously, yesterday we couldn't because obviously we can't just leave snakes in the table. So this is my family. Hence, you see table F, and also other tables are written according to who's going to sit there. And this is not all of them. Some of my family was outside, and some of them were still coming because I have a lot of extended family, I must say. So yeah, this is just a bits and pieces of what I took. I'm gonna take you to everything that I managed to take footage of because trust me, darling, I was busy. Ndizame kangangoko. In some cases, I was giving my little cousin. I have managed to take the decor alone without anybody taking pictures in it. So here is it. It's so beautiful, and the people, darling, followed the theme. So it was traditional attire. Umdesekhaya yalapha sana. Jimmy. Hayibo. Yaba athi kwethini. Samyandela. Kala ko fikile. Down. I was having shit. Oh my gosh. Hello, Rasuna, and we are live. Yeah. We are live. Okay, Sana. Sisemabhasweni, and we are here. We are honoring the invite. And my baby girl is here with her dresses, darling. Kunini ndimlindile. Baphana sana osemhle. Yenza ithani. Yebo. Phume emotweni. Awusemhle. Oh yini. Yes.
Molweni sisi. Hayibo. Unjani? Ngiyaphila nami masingene. Amen. Sizoqalisa ke ngoku ndizocela ke sihlalele ukuthi sizobiza uSipho khona.
sibe lapha. Ndibulise ootata abefundisi, oomama abefundisi, the lady bishops and the bishops, ulutsha ndingamlibalanga uButsipho neWestfieldin. Ndibulisa ngeli hlelo ufela uYesu Kristu waseNazaretha. Bangcwele sisemabhasweni kumele sishukumise imizimba bathi lo mhlabelelo uyandibusisa ngoba uYesu washiya amazulu wehla wazotshintsha eyam impilo andazi yakho kodwa eyam ngokuhla kwakhe ngegazi lakhe laphalala eyam impilo yatshintshwa. Amen. Bangcwele apha ezibasenamkele apha sisemabhasweni apha intombi yaseMaqadini iboniwe ngogqarha ovambane uMahlahlana iboniwe phaya. So silapha ke ngoku sisemabhasweni kaSithembile. So senamkelwe ke bangcwele nanga ngaba mhlawumbi abanye abantu bebengekakhululeki incamo zobe bamkelwe because bebengakayazi ba why selapha. Into ebangela ba sibe selapha bangcwele sizo celebrate intombi yethu ezawutshata kweli xesha linjena kuba ixesha esiphila kulo bangcwele amathuba njena anqabile. Kodwa kungekho kuhlakanipha kwakhe nabazali kodwa ngenxa yeenceba zikaThixo ngoba iinceba zakhe zimingo naphakade. So silapha ke bangcwele ayikho enye into esizokuyenza, siza kujayiva kube mnandi sisemabhasweni kaSithembile. Wonke umuntu besamkelwe wamkelekile. Ndingalibelanga bethunana ibandla lami Tree of Faith. Ma Tree of Faith sisekhona Tree of Faith.
ufuna umfazi onesidima hlukana nesitrato. Amen. Hallelujah. Abani into yesibini ebalulekileyo eseyiqedile ibandla uthi hlukana notshwala. Yeah. Uthi zinwele hambela kude etshwaleni. Oh yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ukuyalwa umfana apha Yeah. oze ngobuso ezweni. Ukuthi nansi indlela yokumkani. Mfana wami, we are the royal priesthood. Singabokumkani. Therefore indlela yokuziphatha ifanele ba iqonde. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Akuvamanga ke kuthethwe nabafana. Yeah. Sihlala thina sijonga apha ezintombini zethu ukuthi ibanje ziphathe ngolhlobo. Amen. Hallelujah. Ngokungathi we are permitting abafana ukuba yena umuntu angaphila nangayiphi na indlela athanda ngayo. Yes. Andishumayeli kodwa ndifuna la mazwi angihlale enkenteza kuye nabani na osenenjongo yokutshata. La mazwi ngamazwi wesiyalo emntwini obenqwenelelwa into yokubana naye abe nayo wakho inkosikazi. Hallelujah. Kuyacaca ke bangcwele ukuthi oluhlobo lokuphila eluyiphazamisa impilo yekholwa kwasemva ngaphambili. Yilento lo mama athatha ithuba lokuba ahlale nonyana wakhe athi jonga zinxele kwezi zinto. If you want a successful marriage, zinxele kwezi zinto. Inziwa ngumfundisi wonke. Hallelujah. Ahle lo mama ayalele abonise lo mfana ukuba umfazi onesidima. Ungakhawuleza ufunde mfundisi nje ndinemizuzu embalo nabasentshikelwe 2 minutes. Verse 10. Umfazi onesidima ngubani na ongamfumanayo lingaphezulu nakwikorale ixabiso lakhe. Ikholosa ngaye inhliziyo yendoda yakhe. Ayisayi kuswela nto. Uyiphatha kakuhle kungabi kakubi. Yonke imihla yobomi bakhe. Ufuna uboya begusha neflakisi. Asebenze ethumekelele ngezandla zakhe. Unjengenqanawa zabarhwebi. Ukuya kuthabatha kude ukudla kwakhe. Amen. Amen. Amen bangcwele. Ngenxa yokungamaxesha ndifuna nje ukuemphasize lento. Lo mama uyabuza ba umfazi onesidima ngubani na ongamfumanayo. Kodwa kucaca uba impendulo beseyazi because uyibalile apha ngenhla into okubana wena ukuba uhambe kakuhle uza kumfumana umfazi onesidima. Akekho ke umuntu bangcwele owonwaba njengomuntu okwazi ukonwabisa umfazi wakhe. Hallelujah. Akekho umuntu onwaba apha ebomini njengendoda ekwazi ukonwabisa umfazi wakhe. Once inhliziyo yethu ibenhle konke kwakho kulunga. Yilento iBhayibhile ithi lo ofumana umfazi ufumana into elungileyo and he finds favor in God. Hallelujah. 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 Amen. Ndithetha kamnandi ke bangcwele uba akukho kwanto efuna uba ndiyishungayele kwabantwana sibabonile behamba kakuhle phambi kwethu. Siyibonile insindiso beyenza kakuhle. Sibabonile belusiwe nguThixo apha phambi kwethu. Hallelujah. Ngoku ndithetha ngenhliziyo emnandi bangcwele endiyazi into kokubana asizobizwa kwi-meetings. Hallelujah. Hallelujah. Asizukuthiwa nanko emonzakalisile use-police station. Amen. Ngalo mazwi ndizawucela kwisifundisi salapha ekhaya sithandaze ngenxa yabo in the mighty name of Jesus. Amen. Nempilo yabo egameni lenkosi nguYesu ndiyabablessa Thixo wethu oyingcwele ukuze Nkosi ubathwale ubafihle uNkulunkulu wethu namandla bawo wethu oyingcwele sashumayela umkhonzi wakho ukuthi indoda kumele iziphathe kanjani. Bawo siyathandaza Thixo wethu oyingcwele sibreaka zonke ialtar nezibingelelo ezinokuba phambi kwempilo yenu ngegama lenkosi nguYesu.
waseNazaretha siyathandaza siyakholwa ukuba wena unguThixo akukho nanye into enophazamisa lo msebenzi silwa nayo yonke imimoya egameni lenkosi nguYesu. Sibiziwe ngamaqadi ukuzozima simsitho wentombi yawo intombi yamazibulo usithembile sinethemba ke ukuba konke kuzohamba ngokwezigqibo zalowo wasidalayo ngoba ke eneneni izikoniso zezethu kodwa izigqibo zezakhe masicele ke sithembile ukuba uYehova uyawuba ngecala laba bazimanye ngeqhina lomthatha masicele ke sithembile uba uYehova uyawuba ngecala labo aba bazimanya ngeqhina lomthatha iyaphuma imbelukazi emanzandonga imbelukazi yamaqadi ityatyambentle yongcwina oqengeba ojola thole lomthwakazi abaphila kuzenzela masicele ke sithembile uba uYehova uyawuba ngecala labo aba bazimanya ngeqhina lomthatha hakuhambe ke ntombenhle amatorha akulindile akulinde ngomonde nothando hakuhambe ntethambo yongcwina bakulinde ngezandla ezishushu ovambane osiyoyo ogarha obutwana mahlahlane ohlahla elagawulwa labekwa phansi komlanjana mlawu hawula kuyaphalala malebomvu ethitha phesheya kwegqili into ezinqulwa zimfene kaziyolala zithi gxarha masicaleke sithembile uba uYehova uyawuba ngecala labo aba bazimanye ngeqhina lomthatha masicaleke sithembile uba uYehova uyawuba ngecala labo aba bazimanya ngeqhina lomthatha makube thosi kwehele uthi kuvumile namazulu enqala inhloko enkosi Siso,
singangalala, Amakati singangalala, Amakati singangalala, Amakati singangalala, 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 Amakati singangalala, Amakati singangalala, Amakati singangalala, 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 Siso singangalala, Siso singangalala, umama bethandaza ubakhulisa ngomthandazo besiya yedwa umamvundle esuka kubholokodlela ayowutshona eSt John's eSt Martin yedwa jwiphu kude ke ngumgama umuntu oyazi lo mntu endithethayo usuka kubholokodlela ukuwela ifolo nemifula ube eyedwa bengaphoswa izinto zasecaweni yakhe umama. Haleluya. Ukuba ke ngoku umntanami uzawuzeka mzekweni kamakhulu umamvundle uzayitona mntanami uzayiwina ubomi. Ufuna ukuxelela loo nto leyo ngoba abazali bam ukhona le nto into yobana umntana umqeqeshe wena uqine futhi uzixelele uba hayi eneneni ndiyaqeqesha. Umntana uthi ngoku umqeqeshayo azinike yakhe imbeko. Yabona wena uzinike yakhe imbeko noKristu ngaphezulu uyinikiwe nendlu qeqeshiwe ekhaya but uzenzele eyakho imbeko wena wayambesa ngoKristu on top. Yabona ke ngoku bavambana ukuba ngaba lo mntana uzawuphumuka endleleni okanye zawuthi nini zawuthola nina ngoba ndithi lo mntana lo uphume engqiqeshweni uphume emthandazweni waziqeqesha iphandle lemqeqesha umuntu kodwa wena uthe ngosongumntana wazitshela into okokubana le mbeku uyinikwe kokwenu uzawuyongeza. Ndifuna ukuthi kuwe ke mntanam utsho kuwe ntombazana uThixo mani akwandisele ahambe nawe le ndlela uyoba ngumzekelo kwabanye abatshakazi ozawufika bekhona phaa kogxaka. Funeka utshintshe izimilo zabanye abatshakazi phaa ngoba ndiqinisekile bakhona abangasindiswanga abaxakileyo abantu kubekwela bebeli. Jonga ke wena uzofika utshintsha yonke loo nto leyo.
ubishop walenkolo umabishop ibandla lonke nabantu bonke lentombazane ngelihle igama lenkosi yethu Kristu amen. Nami ngimela njengotata ophambili apha emaqadeni apha ndimomdala ongutata yonke into ixhomekeke apha kum ndim omele laa mzi apha eKapa ngoba kubakhulu abakhoyo ndim olapha eKapa sibathathu abakhoyo kule ndlu uxolo Nkosi ke manibe nani ndizawubulela bethuna mandiqale ndibulele elibandla into endibona apha kwabantu baxolo Nkosi ke manibe nani indlela elenze ngayo uba babe yile nto bayiyo uNopinki le nto ayiyo isuka apha kule family siyifamily kaNaku abazukulwane bakaBhonoyi uBhonoyi unomkhulwa wakhe onguNjobe bonke abantu ngaba bantu bale family ke thina sizalwa nguFumanekile olekela uMathunzi olekelwa uMathunzi olekela uNxosho so ngabazukulwane babo bonke apha benibabonayo abaphuma kule family thina ke sizalwa nguFumanekile inkosikazi yakhe inguNosimithi uMamvunde lo kuthethwa ngayo so into ayiyo ke lo mntana uba ade abone usenzele into eyona inhle kule family yaseMaqadeni ngakumbi le ndlu kaFumanekile mhlawumbi umama esandulala nje unyaka ophelileyo ukhokho uyamazi ukuthi ukhokho kandibiza ngoba ayingomakhulu ngumama kamakhulu wakhe so ukhokho uyayazi bembiza njalo so ke lentsikelelo ukhokho alele ntembelele pha uyayibona intsikelelo awaye bathandazela qho bebancinci bekhula nzima so nomhlawumbi ke kuqala kwentsikelelo le yoba lo mntana okokuqala phaya kulandlu uqala ufumana i-degree sabona intsikelelo le yokuqala lena ke ngoku siyaqala uyibone lo umthatho omhlophe njengoba kusenza ngolo siyaqala uthi ayizibula iyo loo nto ke ngoku isenza phaya siyadideka sinokudideka okuthile ngoba asiyazi so intsikelelo singazange sayibona esiqonda into ekuba ke ngoku ingase ibheke phambili ndathi yeke umlungu etshintshile irasta ndathi ndiyaya kwagqithelwa lilutshata ekhaya usisibongi kwagqithelwa ngaye ndathi kunini kungatshata ndiyaya wathi umlungu esithi ndaqhankqalaza ndathi ndiyaya Nopinki mntanam isipho sam sipha ndathatha ndantanda uba ndizothenga ntoni kanene ndathi okay ndizathenga ikhona into ezayibona phaa ndathenga into ezokwazi uba xa uvuke ebhedini kahlamba uye ekhitshini wenzele indoda into yokutya ekuseni umntana abantu ahluthe esuswini Nopinki mntanam ndizoma ndithethe loo nto leyo apha ndithi hayi nam ndisezawutshata kutshatiwe ekhaya ivulelekile amasango utshata Usisi we-present makangaxaki kumakoti wam apha usisi we-present Abasiyabonga okokwenzileyo nalokokutyo kuhlobuzayo
Mkhosi ufikele kum 2023 ya ufikele kum ndimazi kahle ngoPorsche because ngoPorsche sifike sonke ufikele good ndinoPorsche andizothina kakhulu sicelo sam because ndinefiva uzondiva nakakuhle ndiyakuvuyela manyani and ke ngoku esewesi ndivile kuthiwa umyeni ngwasedutywa nam ndingwasedutywa ndavuya kakhulu nginesiduko sisiqhelile kwelaa cala ndathi hayi usezandleni ezishushu. Ndiyabulisa uBishop Mosithoba umama uBishop ngelihle igama lenkosi uKristu kakhulu kwifamily yakwaNaku haleluya nakubandla lonke haleluya ngiyabulisa ngelihle igama lenkosi haleluya igama lami ndilusinenjongo haleluya mina ndiwase side C ndiphuma kwibandla laseChrist Gospel haleluya nami ndisindisiwe ndiyayithanda kakhulu inkosi haleluya haleluya ukuza kwami apha uVanessa noSithembile ndiyabazi haleluya kodwa kakhulu ndazi uVanessa haleluya uVanessa ndimazela since primary sasifunda sobabili haleluya ndisazi usisi wakho Thuleyo haleluya uSithembile ndaphinda ndamazi uSithembile futhi high school because high school bendifunda lihlaza naye but yena ephambili kum haleluya uthe wangixelela uVanessa ba kukho into enje haleluya nami ndaqomba andibizwa ndingasabeli haleluya nami ndiyathanda ucelebrate izinto ezinhle kangaka haleluya umtshado into enhle into yamaZulu futhi haleluya isezwini inkosi iyafuna basiyenze lento lena haleluya sokuthe kwenzeka haleluya nami ndacinga nathi into mandivele haleluya ndithe ndikhangela nje bandizawuvelana ntoni haleluya kuba awubizwa nje ungaveli nanto emzini haleluya ndaqomba uThixo sesupply konke haleluya kodwa into endinoza nayo nje into ethengayo haleluya because thina singabantu females abafazi haleluya siyayithanda kakhulu imali haleluya uthe endlini xa kungekho mali uqomba kwaloko lapha ecango kwami uphefumula kabi haleluya amangisena lento haleluya uzathi kungapheli into haleluya sokuqala le ndlela haleluya kuyo yonke into ukhumbula inkosi haleluya umtshado yinto engalulanga haleluya kodwa ngegama likaYesu wakho uyawubalula haleluya ngegama likaYesu wakho uyabamnandi haleluya awusoze ukhale ngegama likaYesu awusoze uselento haleluya nangalento incinci ithathe njengembewu le ndiza nayo ithathe njengembewu haleluya wena nomyeni wakho asoze lisokole nanini na haleluya asoze lidinge into haleluya imali yabangathi nethakuni ngegama likaYesu haleluya uthenga makeup uhlala umfunjalo haleluya ufika apha enkonzweni ubiza igama likaYesu haleluya ungathi xa ufika emtshadweni utshintshe haleluya ubone hayi konke kuphelele kuba kuze kuphelele konke kufuneka kubekho inkosi haleluya uhlala unenkosi ngamaxesha onke ube nezwi likaYesu amen.
Thank you. Bangcwele, ndicela uxolisa. Amen. I was so emotional. Isizathu ke sibangela ndibe emotional. Into yokokuba ndiyabona nonke ligama kaNopinki ngiyalibiza no. Into yokokuba uNopinki ube ngumthwana kum nonkosikazi wam nebandla ezibabelisa a good character. Umuntu one-character right, or ndithi i-character yakho ingakuvulela amasango, kanti i-character yakho ingakuvalela amasango. Ndiphinde, i-character yakho e-right ingakuvulela amasango, ne-character yakho engekho right ingakuvalela amasango. I-character right iyakwazi into yoba ikusondezela abantu bedestiny yakho, kanti ne-character erongo iyakwazi into yoba ikuvalele apho bekubele uyofika khona. Amen. I-character bubuwena, laa ndawo itsolo ithi naxa uzawugeza uthi ndiyintombi asemagadini ingakuvalela laa nto, kanti iyakwazi nokukuvulela. Unobangela into yoba abe uNopinki ufikelela kweli nqanaba bubuyena bakhe. Amen. Hallelujah. Bubuyena bakhe, yindlela ebeyiyo from day one. Qala kuyiva le into yoba wafika wancedisana nalo mfana kaloku. No, Sikhono tento ba naye emthatha wayeqonda uba oyini Jesu. Remember ufika kwalo sisi wafika la sisathe magwele, wafika wayapha kumasicela, wafika nango wami umyeni nathi fire. Hayi akhala hayi umntanami samablaze ke nomasicela. Uyabona ke umasicela elibandla ndiliqale naye, kube khona ixesha lapho izinto zingahambi kakuhle bomini bam. I won't go there. Bayayazi abalapha ecaweni. Amen. Izinto zingekho right ebomini bam, kodwa laba bafana uMasicele uqhama la mfana umnyama nabanye ngabantwana bami abakwazileyo ukumanam. Ebandleni malume kunzima ngoba kuba khona abantu abakwazi ukukushiya, bacinga into yoba xa bekushiyile baza kushiya bakushiye ungami, bangayazi into yoba kanti uThixo uyakwazi usebenzisa intshwela. uMasicele ngomnye wabantwana abakwazileyo ukumanam. Izinto usikole be serious, izengemoto ezibini ikubhaki bilandela apha emva kwefortune izengemoto ezibini mase nilandela. Umkhulu uNopinki siyakuhlonipha, sikuhlonipha ngenxa yokuba usithandile. Enkosi mntanami ngosithanda, uqhubekeke usithanda. Enkosi Masicele mntanami ngosithanda, uqhubekeke usithanda. Amen. Ayithisi le hayi. Go Krish. Ngiyambingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Yomile umama uMamthiyane, umama kaMasicele. Noma angazi, noma ngiyangazi, ngiumama kaMasicele. Ubaba uBishop noma uBishop bayayazi ukuthi mina ngiumama kaMasicele. Amen. Nopinki ngiyayithanda into eniyenzile. Ngicabanga nje nifika nibancane, umncane ninoVanessa, ngangayicabanga ukuthi ngelinye ilanga khona into ungasuye eFaziland ngoba ngibona umncane. Umntwana ombona emncane awucabanga ukuthi uyakhula, and wakhula even spiritually. Sabe sibuka, siyambonga uNkulunkulu konke akwenzile. Ngifuna ukusho lamazwi ke mntanami ukuthi ukho konke akwenzekayo kwijeni yakho
uthi noma ziyavuka ivunguvungu uthi kungcono ukuwela esandleni sombumbi. Sazi sithandazela and sidinga ukwenza a covenant prayer. So ndifuna abantu abaserious, ndifuna abantu badlalayo, ndifuna abantu abayaziyo lento kuthiwa kukuthandaza. Amen. Umfundisi uMbombo ke abize lo mntana, ndithi hayi mncinci lo mntana uzakwenzakala ngoba siye empini apho siyakhona. Athi hayi mama uyathandaza lo mntu. Ndimjonge wayimncinci wasike kumna ngoku. Ndiqonda aba bantu bafuna ukwenzakalisa usandla labantu. Abayazi because ke empini xa singena empini ininzi into yenzekalayo. Phakathi. Hey wafika umntana. Wathandaza umntana. Ndibuza ba yintoni lalela zixo ingakanyana kodwa yenza iziqwenga kwamoya. Nditsho ukuthi ndimbukele ekhula apha phansi kwam. Andiyazi manje ukusisimanga. Ngoba bekudla ngotshiwo kuthiwa yo umama ngoNopinki. Kanti eyona nto bendiyithanda nebendiyiprotecta kuye yile nto bendiyibone ngaphakathi. Amen. Akho mntu ke endimthanda abandla njengomntu okwazi uzincama azincamela uThixo. Mhlawumbi abanye abantu aba-understand ukuthi ibiyintoni le bendiyibona kulo mntana. Ebeluhlobo lomntwana owohlukileyo. She was very tiny. Every day benisithi xa sibuya othandaza ndiqonda ndiyakhunga ngayo ukuba noba kwenzeka ntoni Thixo kodwa protect her. Sihambile ke indlela ende Big Dollar mntana. Umntwana ebengonqena ukuthi ndizolala emission. And akalindelanga into bana umama uzothi hayi kwaze kwathini. Xa efika ezolala emission uyayazi imission yasemission. Amen. Ayingabantu onolala uqonba inkosi yam inoba uzawuva njani, inoba uba ufika apha endlini sisitya amaqanda nesonka akazuphuma na ayodi yo ubonile kwamfundisi babekuthiwa amaqanda nesonka. I was so confident ukuyazi ukuthi if kukhona umuntu othandazayo ngam, she's one of those people. She's the kind ebenakwazi ukuthi my mother, are you okay? Inqabile bangcwele. Thina as leaders akekho umuntu osibuza ukuba uva njani. And ebesekwazi ukundireader athi endikubonile my mother. And I will smile. Every time ke ebendivuse ekseni endenzela imuffins. Uyayazi benifika ndivule ndimjonge because we are so used to being rejected as omama bafundisi. So at times when ndimvulela nje tango ndihambe ndiyozifihla ndilile kuThixo ngawe. And uyayazi ke besixabana qho ke kwezo gatherings because every time I would speak a blessing. Ndithi uThixo mntanam akunikeze isibusiso. Ndifuna ukubona utshatile endonwabile. Athi hayibo my mother ndimncinci kangaka. Every time ndiraise ke le topic besihlala sisilwa. Oh napha pressure. Kangangoba endithathe ixesha the time bekuthiwa uyatshata enhliziyo bendine mixed feelings. Ndiye mhlawumbi abantu abaninzi babendibonile. I was not sure whether to be excited okanye to be sad. Ndiyabazi ukuthi ngabantu abathandazayo and ngabantu abamoyikayo uThixo nabamthandayo ndiyithembile loo nto. But enhliziyweni yami bekubhlungu ndisithi Thixo umbiyele nakule iphase afika kuyo umbiyele. Andiyazi namhlanje andingomntu ke wenyembezi bangcwele kodwa I'm very much emotional knowing ukuthi ndifike apha umuntu ebendikwazi uthetha naye ebengumfundisi uMbombo. Umuntu ebe-understand i-madness yam ebengumfundisi uMbombo. Umuntu ebesithi xa ningena empini ndiyazi ba he's got my back ebengumfundisi uMbombo. Amen. And abantwana baye bandifunda baye understanda ukuthi unayo indawo engathi yaqhawuka. So xa eqhawukelwe simbamba ndawo. Amen. Hallelujah. Kuye nomntana ondifumanayo kwamoya abangcwele uMbombo. Sahlala ke i-secret zethu zalapha ebandleni as intercessors saziwa ngawo. These are the pillars of this church.
okuyena kuye kwanivuyisa kakhulu kukuyazi ukuba akho mntana endimluzayo kuwo. Bonke bazawuhlala apha and sizawuqhuba. Andifuna ukuthetha kakhulu, ingathi ningayirida nje inhliziyo yami. How happy I am. Oko bendikhunga ndithi uThixo ingathi anganibusisa. Dede uyayazi bendla ngosho ndithi abantu abalungileyo ababanalakhe ukufumana abafazi abaright. Ngoba sizamfumana unkosikazi ozawufika athi kumbombo, hayisuka utheni uzabe ulandele emva kwenye indoda. Yinto le utheni ungahlala phela awuzuya apho. Abazibonile uba bazakwenza njani. Kodwa ndithanda into kokubana iintsika zethu ziphinde zahlangana. Liza kuma abangcwele and lizawuqhuba. Amen. And apha enhlizweni yami nditsho before a week before announce uba ubona intombi ndithi kuye tshata mbombo sizokuvulela ibranch yakho. Because umsebenzi wakho siwugqibile Petrol Faith. Uba siyagcina apha into ezakwenzeka kuzosengeka lento uThixo afuna uba wena uhambe uyoyima ngaphandle. And when he came esithi ndibone intombi uthi hayi uthi akakholwa. Andizuyivuma ke le andingangela mama umfundisi othi ewe ke ziba khona ezinye proposals endithi masikhiniseni kumoya kuqala siyokhangela. Amen. Ngalo mazwi bantwana bam ndithi ndiyanithanda and sithe inkosi kubawo uba ehlanganise nina ubawo anisikelele. Amen. Amen. Ndibulise abaqadi engibathandayo, ndibulise nefamily zonke bethunana ezimanyene nathi namhlanje, ndibulise nezihlobo ndiyabulisa bethunana. Lo mephambi kwenu nguVanessa wakwanako, the bride sister. Bride? Sister wakhe omncinci naye. Kuthiwa apha ke mandimele i-youth yadibana yathi asikwazi ungenza into. Makube khona okuthile sikwenzayo ngoba nathi sisezawolwa kumqesane. So ndizotsho bangcwele i-youth ithe mandime apha not ngoba ndinamazwi angcono wokutsho kodwa bayamthanda and they wish for her a good future and they wish for her izinto ezinhle. So ngale present they say isuka kwinhliziyo yabo bathi uThixo kwenze kahle. Mna eyami ke ipresent bese ngisile ngoba bekusiwe ifamily iyeke nje bangakhange ngithethe nabo bayandihlonta nangoku. Bangcwele i-youth lena yase Petrol Faith niyabona bakhathala kanjani ndenzela nolapha ke oyi-youth ayazi bakwenziwa kanje Petrol Faith nawe bakwenza apha kuzakwenziwa kanje. Enkosi bangcwele. Amen.
As usiya komama uphuma ezintombini dinale poem empowered by faith, with hearts ablaze and spirits bright, we lift each other to new heights. In faith and love, we stand as one, empowered by God's grace. We've just begun. We've just begun. Ukhulile ke ntombi. Mama ungisho ukhulisile. Utata nomama banelaki because akho omnye oye waphuma kwezi zinto eziphethiswayo waphuma waya ngaphandle. Uze uThixo wanidibanisa apha ukuthi nakhe ibandla. Uhlale ke sisi umhlonipha umama uNgqisha. Umhlala umhlonipha umama ezuba ubumhlonipha.
ndodlula lento ukubona xa uye egqirheni lakho le nto uyithembileyo izikusebenzela ikhanamunde Hallelujah. Enekhosi enemaha. Nathabaloni ekhanamunde. Jesus. Ubane xa umane uphohla. Ndekhe ndemnye Jesus. Hallelujah. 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 Oh Jesus. Hallelujah. Ekanamunesa. Hallelujah. Hallelujah. Exolisela le ndawo. Nale nto yothetha ngalo imizimbi ayiseyonto ibukelekayo ngoba kudlalwa ngayo. But apha emoyeni wam iyaphuma iyazenzela. Hayi ngoba ndithi ndiyaqhayisa okanye kwenzana, but ngenxa yovuya entliziyweni ngoba le nto endiyamkeleyo isebenzela mna. Jesus. Xa kubuhlungu andithi uyakhala, naxa wonwabile uyagcoba. So kuvuka olu ugcobo novuya ngenxa yento endiyamkeleyo. Jesus. Ndiyabulela abantu abangayithandiyo le nto kodwa abanyamezeleyo apha ngenxa yothando ngoba ndibona uthando kule ndawo. Ndibona uthando kule ndawo ngendlela emangalisayo. Nindenza umuntu apha. Nindenza umuntu kule ndawo. Ndiyabulela kakhulu. Ndiyabulela uthandwa kangaka. Ayikho enye into endiyiwitnessayo namhlanje ngaphandle kothando. Ayikho into endiyenzileyo uba umuntu ongaka ahlangane kule ndawo athi uhlangele namna. Akukho nto kodwa nguThixo ondithandileyo. Ndikholelwa loo nto namhlanje. Abantu bancame uSaturday wabo. Kukho abafana babaphangeli bathatha i-leave. Kukho wathi babuye bayibone. Nje luthando. Nomuntu othi andifuni ungabikho kule ndawo. Ndibulela ngendlela emangalisayo. Ndibulela kwifamily yami yonke ekhoyo kule ndawo encame yonke into ebinoyenza kodwa yazoba lapha yazozimasa umntana ngokuba ndingumntana kule ndawo. Akekho umuntu endingaphezulu kunaye apha. Ndiyabulela kakhulu. Ndibulela kwibandla lase-Tree of Faith. Ndibulela kakhulu. Izolo bekubhizi kulungiselelwa into yosebenza kuyikhalazela emsebenzini sewuzawubhatalwa. Kodwa bebengazubhatalwa kule ndawo kodwa bazinikele emsebenzini wokuthi makube kuhle, sifuna izinto zakho zihambe kakuhle. Ndiyabulela kakhulu ngendlela emangalisayo. Ndibulela kuwo wonke umuntu lapha. Kukho abantu abazileyo kule ndawo abangandaziyo abaze because bazi umamam, abaze because bazi abakhokeli bebandla ngokuhlukeneyo. Kukho umakhulu wam usuke ezilalini, kukho umakazi wam usuke eGeorge, just to come and celebrate me. Ndiyanibulela kakhulu nisuka kwindawo ngendawo ezahlukahlukeneyo khona ukuze nizoku-express uthando eninalo ngakum. Ndiyabulela kakhulu ukuthandwa kule ndawo. Nindenza umuntu kule ndawo. Ndiyabulela kakhulu ngendlela emangalisayo. Amazwi awanele ukubonga kodwa uThixo uyazi ukuthi inhliziyo yami iyagubha kule ndawo lolu thando ninibonisa lona namhlanje. Ndiyanibonga kakhulu. Ndibulela abakhokeli bebandla abasoloko beququzela bengayeki besenza konke khona ukuze kube kuhle, bezincama bezijulela umntwana. Ayikho indlela endingababuyekeza ngayo ngoba bakhulu kunami kodwa uThixo unako ukwenza ngokubebona besenza umsebenzi abawubizelweyo. Ndiyanibulela nonke kule ndawo ndinganicalulanga nabonke umuntu okhona. Andifuni kubekho umuntu oziva ngathi akabulelwanga. Ndibulela kumuntu wonke. Ndibulela kwii-colleagues zam. Ndibulela kuwo wonke umuntu okhona egameni lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngosikele kumali benayo. Ukuba bekungatyiwa benizawuthi kake nithi kwahlala phansi. Kwacethwa ngempilo yami kwaze kwagqitywa. Ndicela ndiyacela uthi mandicele kuthiwe nje lo mhla
ndiphinde ndibulise kwinkokheli yebandla Bishop Mama uBishop ibandla lonke ngokubanzi ifamily yamaqadi ezihlobo ngibonga abantu abasondeleyo ukuzosondela uzoxhasa olusapho nalomsebenzi walomzukulwane sithi nonke begameni lenkosi yethu Kristu sithi enkosi. Benditshilo oqala Bishop wami ndithi hey leli bandla lakho lisibonise ukuthi antoni wonders ukusuka ngoku sasixoxa yo safunda nto apha ngendlela kwenza ngayo itela benyama abantwana bakaVyokazi ubakhulisile ngale ndlela bakhulise ngayo. Ewe uyilento ayiyo simazi nathi ayiyo lento nimbona eyiyo uyilento ekhuliswe ngayo isuka kumakhulu wakhe ukhokho maningathi umakhulu ukhokho nguyo akhulele phansi kwakhe ayithathe kuye ngoba sonke sikhula phansi kwenkonzo sathi ke ngokukhula kwethu sesa phansi kwenkonzo yaseSt John's sakhula ke ngokusazibonela nayo njengobe lapha nje kuthiwa e3 of Faith sithi le nkonzo lo mntana elimbumbe wayilento ayiyo ngoku wafumana izinto eziyingqalo kubantu abaninzi so intsikelelo ayifumana ngendlela endimkhulise ngayo wayithobela inkuliso yenu kuBishop noma uBishop indlela ebendithetha ngayo beyithetha nabantu bebandla lakho thina siyabulela kumkhwenyana kuthiwa masicela ke sizawukwazi ngakumbi ekuhambeni kwethuba bengakwazi ndizawubulela nje kancinci kumfana kaXhorhana. Bishop lo ufana kaXhorhana le family yaseMangosini nale yethu idibene ngenxeni yokuba umakhulu ozalo tata uMangosini kwifamily yakwaMatiwane so la family ke ngoku uNgqosini njengoba ethe watyeka kwaba siyabetha wazosihlanganisela so utyiwe kuba ifamily yakhe nayo ifamily yalapha sisebenzisana kakuhle nabo pha emva into akho nto singadibaniyo ngayo pha ngemva ekhaya sithi bethuna nincame le njike elilanga langomgqibelo neza abasebenza naye bonke bethu abantu bebezile apha bezoncoma kuthiwa nyhani ithule lemoto imoto ilandelwa lithuli layo ngokuzithoba kwakhe enconywa akho nto ebendike ndayiva apha ithetha ingathi yile nto nam ndimaze yiyo lo mntu ekhule emncinci enjena ukhule olo hlobo qha ibe yintahla ngoba nyhani umntu ekukhuleni iba lithamsanqa uba afumane umlingana ade ayophumelela tshata kwezi ntsuku akusekho mitshato yiyo loo nto siye sayiququzela phantsi kweziphini imeko mayiphumelele le sithi ngaloo mazwi olu sapho lwavambane neli lamaqhayi uzolimanya uNopini sithi ke okubotshwe nguThixo akukho namnye oyakuze akuchithe ngaloo mazwi ndithi ndibamba ngazanto zozibini kubantwana basemaqadini nabanye basondeleyo bancama yonke into yabo beza apha ukuzoxhasa lo msebenzi uba ube impumelelo ubheke phambili Bishop nebandla lakho uSathane akaphwazo zaphumelele uThixo soloko ephumelela kuyo yonke into amagama amathathu Nkosi. Ngicela ke ze nindinyamezele kusekujeni nisazayihamba nami
Amen. Sezimbizeni ke ngongoko ndizolungiselela uphaka. Ngiyenzani? Wow. Amen. Makati sawudibana nani khona? Ya, sawudibana nani khona? Kule game ke ndizawumanani kula game bendibe nogxarha. Kule game ndizawumanani. Finally having my own food. Yes, Hannah. Appetizing, right? Finally eating ngoku kunindinto akuza. Sinuka imali sana. Hayi 500 sana kuba yo 500 into. Yo. Lizwe liyachotoza. Good morning, you guys. This is the second day. You can tell with me looking crusty, obviously. Sure, my eyes are red because we slept very late. So I'm just here to close the vlog, guys. Thank you so much for watching. Obviously, if you've watched until this far, meaning you're already subscribed, darling, don't forget to like and comment and share if you can to your friends and family. Thank you so much for watching. See you on the next one.